Það virðist alltaf koma jafn mikið á óvart þegar kemur að jólum og þá þarf að skrifa jólakort, koma þeim í póst, senda pakka innanlands og utan. En þetta það sem hefur átt að koma inn á hvert einasta heimili í landinu, þannig menn ég að í rauninni að vita þetta. Ég komin í pósthús hér á Akureyri eða póstafgreiðslu. Hér Skúli Árnason sem undanvistjóri, sér þessi mál. Skúli, jólavertíðin byrjuð? Já, hún byrjuð. Já, það rólegt hjá okkur núna, sýnist mér. Já, það yfirleitt rólegt hjá okkur svona miðjandaginn, svona frá 11 til 1. En hvenær byrjar hasarinn á mótnarna? Hvenær komið til vinnu? Við erum að byrja hérna klukkan 6 og jafnvel sumir komnir hérna 4-6 á mótnarna. Og hvað að gera þá? Þá kemur bíllinn sem við treystum mest á úr Reykjavík og hann keyrir semst yfir nóttina og við erum að fá hann hérna semst rétt fyrir 6 á mótnarna. Og þá verið að skipta þessu niður í bögglana og bréfin, færa þetta til svona hérna í húsinu og það mikill hamagangur hérna alveg til svona 9. December hjá ykkur, hann í rauninni svona kannski frá byrjun mánaðarins og alveg fram að jólum, þetta alltaf gríðarlega mikið að gera? Já, það má eiginlega segja sko alveg frá bara fyrir hluta nóvember þá fer þetta að byrja að aukast og síðan nær þetta svona topp í kringum miðan desember. Það eins og ég var að segja hérna, kemur þetta sumu fólki alltaf óvart? Já, návast. Það eru mjög margir sem eru að nota þessa kannski þjónustu svona kannski bara einu svona ári, bara í kringum þetta tímabil, svona einstaklingar og þá svona, ekki segir kannski að þetta koma óvart, menn svona detti í gírin og eru stundum á síðasta sens. Og þá verðum við svona vörfið að það mikill hræðu og allt að gerast. Færðu hringingar heim rétt fyrir jól og sagði Skúli, ég gleymdi að koma að pakka til Reykjavíkur eða útlanda. Já, ég hef fengið hringingar heim sko semst á þessum tíma þar sem menn hafa gleymt að sækja pakkan sinn með jólagjöfunum. Og það búið að loka og þá hefur við reynt að hlaupa til. Já, þið gerir það? Já, við erum alltaf í mjög góðu skapi á þessum tíma ár. Já, var það ekki? Já. En sko, nú náttúrulega komin fram ný samskiptatækni þar að segja fólk að senda jólakveðjur á tölvunum sínum og öllu þessu neti og slíku. Hefur kannski fækkað svona venjulegum jólakortum? Já, þau hafa kannski aðeins svona dregist saman. Það bara, við getum ekki neitað því. Þetta er svona meira kannski líka fest í og það að menn eru frekar farnir að senda svona litla jólapakka með einhverju smottir í og þá jólakveðunum í því sko. Þannig að menn eru farnir að skipta þessu svona eitthvað aðeins upp. Færð þú, póstmeistarinn sjálfur, færð þú jólakveður á hérna netinu og þess vegna? Já, ég fæ bara í öllu formi sko. Já, er það? Já, Ertu búin að skrifa jólakortin? Nei, ég var nú að viðkjanna það, ég ekki búinn, þetta hefur ekki alveg verið mín sterkasta hlið, sko. Nei. En ég hef fæð samt þetta hlutverk, sko, að skrifa tölvöld kortum. Já. Og ég skal alveg viðkjanna það, ég stundum alveg á síðasta degi, sko. Já, það tekur raun ekki nema kannski 1-2 daga að koma svona hlutum á milli staða. Já, flestir staðir á landinu náu við að afhenda strax daginn eftir. Þannig að ef þú sendir þetta í A-pósti á til dæmis mánudegi eða þriðjudegi að þá kemur þetta daginn eftir á flest öllum stöðum. Það eru nokkri staðir sem eru sko bara í legu landsins þannig að þeir lenda á öðrum degi sko. Og svo spilar þetta eitthvað inn í líka ferðir sko eins og til Grímseyjar og svoleiðis, þá tökum við flugið. Og þá fer þetta eftir semst, því hvort það er flogið alla daga. En það er opið núna stadda daga fram að jólum hjá okkur? Já, það er opið alla daga fram að jólum og semst, við erum með lengri opnunum tíma semst, þarna, eftir miðan desember. Og við verðum með þrjára afgreiðslur á Akureyri. Við erum í miðbænum í Strangutti 3, við erum hér á Norðurtanga 3 og við erum á Glerartorgi með jólapósturs. Gangi ég vel. Herri, takk fyrir. Gleðileg jólin. Sömuleiðis.